A to je drevo fikusa, poglejte ga. A ni velik? To je fikus. Ogromen je. Tako velikega še nikjer nisem videl. Malo manjši so dol v Pulji, v Galipoliju. Tam so tudi veliki fikusi, sam ta je res ogromen, ne. Se tu bi jih moralo biti več, samo dio tega sem opazil trenutno. To je podobno vrbi, sam ni vrba, ne. Kje pa? Tu je mehen fikus, ne, ni fikus. Moralo bi jih biti več, ne.